için, o at sahibinin için Ya Rabbi beni affeyle. Cenab-ı Allah affeyledi. Biz de burada deriz Ya Rabbi biz aciz, naçiz, günahkar kullarız. O zat için ki onun adı senin adın yanında yazılıdır. Ki hepimiz diyoruz La ilahe illallah Muhammed Resulullah. O ad için, o zat için Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Bizleri bağışla. Sevgini, ibadetin sevgisini kalbimizde halk eyle. Bizi, evladımızı Hazreti Muhammed Mustafa'nın yolundan ayırma ya Rabbel Alemin. İşte bu Aşura gününde Hazreti Musa garktan kurtuldu. Firavun'un zulmünden kurtuldu. Hazreti Nuh'un gemisi Cudi Dağı'nın üzerine durdu ve bugün de Hazreti Adem'in de duası kabul olundu. Bir de alimler şöyle derler Müslümanlar. Diyorlar Hazreti Adem peygamber idi. Tek bir sefer isyan etti. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu onu bolluk diyarından yani cennetten kıtlık diyarına attı, dünyaya attı. Biz peygamber değiliz. Günahımız bir değildir. Belki 1000 günahımız vardır. O tövbe ediyor. 100 yıllarca ağlıyor ya Rabbi bu bir günahımı affeyle. Biz niçin 1000 günahlarımız için Yüce Allah'a yalvarmıyoruz. Eğer biz dersek ben günah işlemişim ne olur? Eğer ne olur derse demek onun imanında bir sarsıntı vardır. Evet, hepimiz de günahkarız. Kulluk vazifemizi tam olarak yerine getirmemişiz. Lakin bilelim ki Cenab-ı Allah'ın lütuf kapıları daima günahkarlara açıktır. Ne zaman dönüş yaparsak, fenalıklarımızı bırakırsak, Allah'ın lütfuna sığınırsak, mutlaka Cenab-ı Allah'ın lütfuna kavuşuruz. Allah Celle Celaluhu rahmet deryasından bize de birer damla nasip eylesin. Lütuf güneşinin ışığından bir ışın, bir nur bize de nasip eylesin. Eğer onun lütfi, onun merhameti kavuşursa günah bir şey değildir. Temmuz ayında kızgın güneşin önünde kar dayanır mı? Günahlar da Yüce Allah'ın lütfu karşısında dayanamazlar. Yeter ki kul fenalıklarını terk etsin, tevbe yollarına girsin, lütuf kulpuna asılsın. Yeter ki bu olsun. Evet. Daha Hazreti İsa aleyhisselam metamihi diyor Aşura gününde dünyaya gelmiş. Hazreti İsa büyük peygamber, kitap sahibi. Daha Hazreti Yunus aleyhisselam
Hut'un karnından, balığın karnından Aşura gününden çıkmıştır. Hani Yüce Allah Celle Celaluhu vahiy gönderdi Hazreti Yunus'a, dedi senin kavmine azap gelir. Yarın sabahleyin veyahut geceleyin. Hazreti Nuh da Allah'ın emri kendisine gelmezden önce vahyi çoğu çocuklarını aldı çıktı. Ta ki o azap bize gelmez. Gitti denizin kenarına, gemiye bindi. Gemi hayli gitti. Sonra durdu, gidemedi. Kaptan dedi herhalde bizim içimizde günahkar bir kul vardır. Efendisinden kaçmıştır. Geminin bir arızası yoktur. Onun için gitmiyor. Kur'a çektiler, bu günahkar kul kimdir? Ne kadar çektiler, Hazreti Yunus çıktı. Ne kadar çektiler, Hazreti Yunus çıktı. Dedi evet, o günahkar kul benim. Efendisine, Yüce Allah'a isyan etmiş. Ona izin almadan ben kendi köyümden veyahut şehrimden çıktım. Kendisini denize atıyor, gemi gidiyor. Hemen balık onu yutar. Yuttuktan sonra yine de Yüce Allah'ın azametini, lütfini, merhametini düşünür. Diyor ya Rabbi, ben kendime zulüm ettim, günahlarımı bağışla. Deniz onu boğmuyor. Hutun midesi de onu ezmiyor. Çünkü denizin boğması, hutun ezmesi Yüce Allah'ın elindedir. Dilemezse olmaz. Hazreti İbrahim ateşe atıldı. Kızgın ateş. Ateş kendisine çimen kesildi. Çünkü ateşin yanması da Allah'ın elindedir. Dilerse tabiatını terk eder. Günlerce onun karnında kaldı. Ondan sonra Hut onu karaya attı. İşte Hazreti Yunus'un kurtuluşu da yine Aşura gününde olmuştur. Hazreti Yusuf aleyhisselam ceza evinin karanlığından yine Aşura gününde kurtulmuştur. Bu büyük olaylar hepsi Aşura gününde meydana gelmiş. Aşura günü çok faziletli bir gündür. Orucunu tutalım. Ki önümüzdeki olan pazartesi günüdür. Peygamber aleyhissalatu vesselam tutmuş. Emir de etmiş. Demiş eğer Allah nasip ederse kavuşursan ben gelecek sene Aşura'yı da Tasu'ayı da Aşura'ya ilave ederim. Yani Muharrem'in 9. günü de tutarım. Bugün 8'tir. Yarın 9'dur. Öbür gün Aşura'dır. Muharrem'in 10. günüdür. Pazartesi günü. Zaten pazartesi gününde normal pazartesilerde de oruç tutmak sünnet. Hele Aşura olursa nasıl deniliyor? Sünnet-i ekber olur. Sünnet-i kübra olur. En büyük sünnet olur. Hem pazartesidir hem de Aşura günüdür. Yarın bir de öbür gün ya Rabbi senin rızan için ben oruç tutarım, kabul eyle. Başka bir hadiste de gelir, Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurmuş, men vessa'a fi şehri Ramazan'a vessa'allahu aleyhi fi cemi'il am ev fi cemi'is sene. Kim ki çoğu çocuklarına
geniş davranırsa fi yevmi aşura gününde Allah Celle Celaluhu yıl boyunca ona genişlik verir, bolluk verir. Yani aşura günü gelince pazartesi günü bol yiyelim, çocuklarımıza hediye alalım, çok yumuşak birbirimize davranalım, hiç kızgınlık olmasın. Hatta deniliyor, aşura gününde insan nasıl davranırsa yıl boyunca o davranış devam eder. Bol davranırsa bolluk göreceksin, bereket göreceksin. Allah Celle Celaluhu bizi aşura gününün bereketinden ve bütün zamanın bereketinden bizi mahrum eylemesin. Hayre, sevaba, berekete cümlemizi nail eylesin. Zamanın değerlendirmesini cümlemize nasip buyursun. Ve Rabbena ala kulli şeyin kadir. El Fatiha.